السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. إمها حمد سناء تعريف حق وجمني كل دمنت من الله سبحانه وتعالى. ألمن إكلانجين حمد كرمو فاف فسو مشا كنكمغا ألمن واغن يدي دنوني إكلانج حضرتو. ألمنجي نفس تهوغ نبا كمنا ألمن كرا نبا عملتكم ركعات الكدبون يدي إكلانج حضرتوغا ألمن دعاء دنومو. الله تدمغو دكوا في ميهكو مغفور الداني هما إكك وسنوه أدي تدمغون إكلانج إكبا كربا في ميهكا إمغو دكاني ميهكو وسنوه. الله منوي حق وجن ألوكم ببي إهن إله كنوا كمان ألوه كيوان إكلانجيان إبه شريك كنوه
adi Muhammad gefani ekalange alakamasha rasula kaman alu hekiwan man Allahu ekalege faanu fonubi haqqu dinagen hidayatuge magu misakunna dekkewma ekalege faanu wani rasulukan furiha magotuga foru koddevvafa adi ekalege faana hawalu kurevunu amanan emme furiha magotuga ada kuravvafa ummata nasihatere wadagenfa adi Allahu ge maguga jihadu kurun haqqu gotuga jihadu kuravvafa man Allahu Muhammad ge faana sha ekalege faanu ge alunna emmeha sahabinna salawata salama baraka labandev adi qiyamata dandeng heogotuga ebekalunna tabawiha bayakwes mi salawata salamuga shamil kurabandev amin muslim akhunne insani naslu demitu mataka man Allahu medweri kurabwa fawani man bafa ehen kamun man Allahan alukan kuruma gwalvi amurfula vidigen man bafanen hiyokon hituma kiritu qur'anuge eten ayatake gawani amur kurabwa fa man Allahu wahi kurabwa fawe wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana manai tiyabamihun Allahan alukan ada kurashi adi ekalangia ebbes echeka shariku nukurashi adi mamba fannan heyokon hitashe lobbeti akhunne timayan ihsan tabi mihakan ihsan tari wuma heyokame koddim mihakan ege badaluga heyokame koddinuma kiwes islami riveti akhlaaqo ge tereng himenegen wakame man nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadith kurevi man sana'a ilaykum ma'rufa fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'una fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafa'tumuhu manai tibaan heyokame koddim mihakan ekamuge badaluga heyokame koddeshe efada kame koddeve waruge tanawaskame nennama eenayan efada kame koddevijje kamuge ihsas kurwenden ena taka heyo du'a kurmuga demihunnashi izzatari lobbeti muslim akhunne kiritwanta Allah subhanahu wa ta'ala afahu tibage mamba fanavure tiba wakin bodu heyokame koddin devana farate waneto kuda irusure tiba bala bodu kuri edemihu emihunge ufala aramavure iskame difawani tiba dulahiyo sihhategga bala bodu kuruma edemihunge terembes wakin khasako mammage haqqu tibage macca bodu egembe nuwamaha dihaduwas wanden venuga bandu ala vihewma fahu tiba bodu kuri e mammage gatun kirudige reganduge ninja aramu nagala tiba gengule bodu kofawani foni furihama ummidu takka ekuga ehembe e mammage haqqu nuhanu mativeri wegembe man nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadith kurba fawe an abi hurairah radiyallahu anhu qala جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من أحق الناس بحسن صحابتي قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أبوك معني الله رسول لبي أبو هريرة كبان رباب جنبي إكاليغ فانو vidalvi edduwahaku mihaku rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ga arihan as denneviye alugandu emihakan oga terivun emme haqqu badi fahakakutoy ehidu hadith kureviye tibage mammaye ena denneviye denkakutoy hadith kureviye tibage mammaye ena denneviye den fahakakutoy hadith kureviye tibage mammaye den ena denneviye denkakutoy hadith kureviye tibage bappay izzatari lobbeti muslim akhunne mi hadisa amedu tiyabamihum funko visna fikru kuraba mange haqqaki waram matiweregemba haqqi adwes nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadith kuraba fa basfulege mana gave muawiyah bin jahima ga arihon riwawe gembe rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ga ariha timan as dennevime e Allahu ge rasulai kalege faanuge ariha timam mi ay hangurame yadiuma qastu kurati kalege faanuge lafafulaka beenum begenne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam hadith kurabi basfulu kanula aswa tibage mamma duniyega e bang heye
alugandu dennevime adehe rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurevie mammaya khidma kurmuga ademi hunnash fahe hama kashwarun suwaruge wani mammage faatira dashuge izzateri lobbeti muslim akhunne man befanna ma kon hitumaki daringe macha wajibugen wakami emi hunnan ihana ter kon hitun akhira duhun libe azabuge kurin duniya matiga bes ekamuge uquba libene kan ma rasula sallallahu alaihi wasallam wani mi ummatan angawafa ekalege fanu hadith kurabi basfulu aswa kullu dhunubin yuakhiru Allah minha ma sha'a ila yawm al-qiyamati illa al-baghy wa uquq al-walidain aw qati'at ar-rahim yu'ajjilu li sahibiha fi ad-dunya qabla al-maut mani faafatahu getereng aniyaveri kama mamba fanna nukiyamanteri vuma gaatimaage kamuge gulun kandalum fiyawa emmeha faafatahu ge jaza qiyamata hamayan Allah subhanahu wa ta'ala faskurabate namaves mitin kamuge jaza marumuge kurin dunya matiga emiha kan ekalaange devvate lobeti muslim akhunne daringe machawa bafange haqwes waki kudenu aila belehetuma bura masekke kuruma darinnaki hewlafa rangalu bekan hedumuttaka hedakura waguta faasayaki waran ikhlas teri maqsadegga bappa kura hede man bafang daringe kibang edeni emihunnaki lafadaru kiyamanteri salihu bayakavuma man bafang haqquta danna e haqquta furihamayan adakura ebami hunnan oga teri bayakan ekudin vun Allahu ge deen kuri eru mattaka jihad kurma burves ma kambadi man bafanan khidme kuru izzateri lobbeti mu'min takunne miedu ahar menge terem fenna munda bay manzaru tahki hitama huri manzaru take bay darin ekudinge man bafan umrun duwasumun du kolla manzaru emihum balahattam beenu nuwa manzaru ehe mihum gatak go salan jahagen kaaboy ule iru darin ufala aramuga ailayaku ufakura manzaru mi hitama huri kame kanda eligen algommenge diinuga haram kurava fawa kame komme insanaku wes duniyega lahatta finama umrun duwaswe muskuli umra kurimatlan jehene kan handan kuren jehene timage hayatuga mamma nuwata bappa umrun duwaswe lobo koshwe fawa haluga emihunnan ehi terive alalumaki komme darige machawa wajibe e haluga emihunge fushun kurimatiwa undogutaka furihama gotuga ketteri wanjehene emihunna muamalat kuramwani oga terikama eku tibage ebbes are bare nedduhu man bafang ebamihunge ufala aramu qurbanko tiba akambodi balahata oga terivi fadan man Allahuge wahi basuluga wani mi fadan nikan adu asawa ekalange wahi kuraba fawe وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا معني ekalaange menui tiabami hun alukon nukurmasha man bafanan hiokon hituma kaleg fan ge verres kalaange kand aluwa ingevi edemi hun eku nuota edemi hun tibage gatuga atibe muskuli kama hame forejje nama edemi hun nan ufwes nubunashi ebahi nuruhumuge kitemme kuda bahevvies edebami hun taka nubunashi adi edemi hun nan adula nuhadashi adi mabbahakun edemihunna baspunash adi ogaverumuge gotun nikameti kamuge fiya tiba edemihunna taka tirikollash adi bunash aluge verres kalakoy kuda kujjaku kamuga mi ala vi duhu edemihun mi ala bala bodkuri fadan edemihunna rahme lavva fandeve izzateri lobeti muslima khunne man bafani ghayru muslimun kamuga vies emihunna kame hituman islam din amru kure ghayru muslim mamma nuata ghayru muslim bappa daringe kibang islam din du kolluman edefinama ekan nukur masha efada kamaka hurves
එබෑ මිහුන්නන් ඉහානතේ කො නුහතුම වණි අගොම්මෙන්ගේ දීනුගා අංගවාෆා ඒගේ බදලුගා එබෑ මිහුන්නන් ඕගාතරි කොන් හිතා එබෑ මිහුන්නා එක රිවෙති ගොතුගා මුආමලාතු කුර්මන් ඉස්ලාම් දීන් වණි අහරමෙන්නන් අංගවාෆා අල්ලාහ් තාලා වහී කුර්බාෆා බස්ෆලගේ මානාගාවේ ඉන්සානාය ඒනාගේ මෑම්බ ෆෑන්නන් හේකොන් හිතුම තිමන්නස් කලාගේ වසිය කුරවීමේ ඒනාගේ මෑමීහා බලි නිකමෙතිකමුගේ මච්චන් නිකමෙතිකමායකු මා බඬුගා ඒනා උෆුලියේ අදි ඒනා කිරිතුඹුම් වීල්ලුම් වණි දෙ අහරුගේ තිමන්නස් කලාගේ අෂා තිබාගේ මෑම්බ ෆෑන්න ශුක්රු කුර්මා තිමන්නස් කලාගේ තිබායන් අමුරු කුරවීමේ එම්බුරි රුජූඅම් වණි තිමන්නස් කලාගේ හදරතෂ අදි තිමන්නස් කලාගේ ආමෙදු තිබායන් එංගුමෙන්නුවා එච්ච ශරීකු කුර්මන් එදෙමිහුන් ගද අලා ෆින්නම ෆහෙ තිබා එදෙමිහුන්න කියමන් නුගන්නාෂේ අදි දුනියේගා හේගතුගා එදෙමිහුන්නා එක උලේෂේ අදි තිමන්නස් කලාගේ හදරත කියමන් බේ රුජූඅවි මිහුන්ගේ මග තබාවාෂේ දෙන් තියබා මිහුන් එම්බුරි රුජූඅම් වණි තිමන්නස් කලාගේ හදරතෂ ෆහෙ ඒරුන් තියබා මිහුන් කොන්ගුළුණු අමලතහුගේ ඛබරු තිමන්නස් කලාගේ තියබා මිහුන්නන් අංගවාහුෂීමේ මුස්ලිම් අඛුන්නේ අල්ලාහු එදබෆා කලුන්න රුස්සුන් ලෙබ්බි අබූබකර් ගෆානුගේ දරිකම්බලු අස්මා ගෆානු රිවා කුරබාෆවා හදීසුන් එංගේ ගොතුගා කාෆිරු මෑන්නබ්ස් කමේ හිතා ඛිදමෙ කුරංජෙහෙ අන් අස්මා බින්ති අබී බකර් රලියල්ලාහු අන්හුමා قالت قدمت علي أمي وهي مشركة في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت وهي راغبة أفأصل أمي قال نعم صلي أمك معني أبو بكر غفانو داري كمبلون أسماء بدالوية رسول الله صلى الله عليه وسلم حياة بلغا أهورنج مما مشركة غتوغا ونيكو مدينة ين أي එහිඳු රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගරිහුගා අහුරෙන් සුවාල දෙන්නවීමේ අල්ගොන්නුගේ කිබෑන් එහි තරිකමෂ ඕගා තරිකමෙන් එදිගෙන් මම්ම ඇස් එබ ඉන්නවියේ අලුගොන්ඩු මම්මයා අගුළුන් බේබුන් කිහිනෙත්තෝයි එහිඳු එකලේගේ ෆානු හදීස් කුරවියේ කම්බුලේගේ මම්මයා ගුළුන් බාවාෂි ඉස්සතරි ලොබේති මුස්ලිම් අඛුන්නේ ඉස්ලාම් දීනුගා අහර්මෙන්නන් අංගවා ෆවනි මෑම්බෆාන්ගේ කුරිමතිගා haru adun baswes nubunuma emme kudaminun dekolo hedumuge gotun uffwes nubunuma mamba fanan adabu ihtiram ada kurme gotun eba mihunge kurimatiga nikametimuwo adi mamba fanataka he du'a kuruma ehen kamun aharmenge darin tarbiyatu kurmuga mikankamuge macha furihama gotuga baru alanjehe fula dairaega mikankamuge ma'lumatu foru koddenjehe तमरीन कुरवे मुदर्रिसुन नशा कॉलेज यूनिवर्सिटी तहुगा किवा दरिवरुन्न मी मालूमात फुरी मगतुगा फोर को देंजे हद्दवा बडु कुरवी अलमेंगे वेरस कलाको मैं बेगिम्वा इस्लाम दीनुगा अंगवाफवा फदांग मैं बफानंग इहतिराम कुरा बाइगे गतुगा अलमेंगे दरीन तरबियत कुरमुगे तौफीक अलमेन दिवांदेव बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरआनिल अज़ीम ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولجميع المؤمنين والمسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون
قال تعالى واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. الله سبحانه وتعالى يا حمدا شكر كرا ما نبي عشا එකලේගේ ෆානුගේ ආලු අස්හාබුන්නා තාබියින් සලවාතා සලාම් ලබ්වාන් දේව මං අල්ලාහුගේ අලුතකුන්නේ තියබෑමි හුම් මං අල්ලාහ තක්වා වෙරි වෙලවා සිර්රා ෆාලුගා එකලාංගේ අමුරු ෆෘතක බෝලම්බා කියමන් තරිකන් අදා කුරවා අදි එකලාංගේ රසූලා මුහම්මදුන් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ එම්මිහා අමුරු ෆෘතක කියමන් තරිකන් අදා කුරවා එකලේගේ ෆානු ගෙන්නවි තෙදුමවුගා වරුගදයන් හිෆහට්ටවා එකලේගේ ෆාන නුකියමන්තරිවමුන් කුරිමති වේදානේ නුරක්කලතිය බෑමිහුන් බිරවතිවේ රක්කාතරි වෙලවවා අදිතිය බෑමිහුන් ඊමාන් වෙගෙන් තිබි අල්ලාහ බිරවතිවේ තක්වා වෙරි වෙලවවා මුස්ලිම් අඛුන්නේ මෑම් බෆාන කියමන් බුමකි වාජිබකමක වීහිඳු මෑම් බෆාන් කුරා අමුර කියමන් වා ජෙහෙනි ખાලික් වන්ත අල්ලාහන් උරදුමන් එමිහුන් අමුරු නුකුරා හා හිඳෙග්ගා Allahan uradumevva ebbes kamegga ebbes makhluqaka kiyamman bumennek mamba fanna kame hetumuge terega ebami hun duniya duko diumu ebami hun nan heyo du'a kurma ebami hun ga rahmatarinna gaagulum bevun himenigemve nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadith kurwa fawe idha mata al-abd inqata 'amaluhu illa min thalath sadaqatin jariyah aw 'ilmin yuntafa'u bih أو ولد صالح يدعو له ماني آدم دريا مروم دنيا متيغا اينا اكونغولنو عملتا تينكمكو منوي مدو كندوغن ديي اي دميغنوا صدقات نوتا فاداهري علم نوتا صالح دريا ككرا دعاء عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وارض اللهم عن خلفائه الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين أجمعين ألمنج برس كلاكو ألمنج ترين دريتي بميهنا مرو غسوا ميهنا فافا فسوا اورن الرحمة لبان ديف ඉස්ලාමී උම්මතුගේ මෙදුගා සුල්හ වෙරිකම අමාංකන් ලබ්වාන් දේව අලමෙන්නි මෑම්බ ෆෑන්ගේ හක්කු අදා කුර එබෑමි හුන්නන් ඕගා තරිවාන් දන්න බයකු කමුගා ලබ්වාන් දේව අලමෙන්ගේ දීන් හිමායකෝ දුනියේගේ සියාසතු ඉස්ලාහ ගමගුන් හිංගෙවම ඉබරස් කලාංගේ මින්බරු කුරවා ෆවා වෙරින්නන් හිදායතා නස්රා තෞෆීක් දෙවාන් දේව රාජ්‍ය තියාගේ කුරවා තියාගිකන් ෆුරිහම ගොතුගා දමහට්ටවාන් දේව තදුමඩුකම බලිමඩුකන් රාජ්‍යයෙන් ෆිල්ලවාන් දේව දුනියේ ගාවේ සෙවකන් අදි ආඛිරතු ගාවේ සෙවකන් දෙවා නරකයාගේ අදාබුන් අලමෙන් මුත්ති කුරවාන් දේව اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله صفوا صفوفكم على سنة رسول الله دبيفلون قدام دوغا حسن نونانهن كاري كاري جه وداغن صفت ترتيب كرمدنو مسكتم بيروغا هدفا وصفت وس مسكتوغا صفتكا غوليغن دانهن ترتيب كرمدنو ادي قبلة كرمتي واغتا صفت ترتيب كرمدنو
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.